Dalam khotbah di bukit, Yesus berkata, "Kalian telah mendengar bahwa disabdakan, kasihilah sesamamu manusia dan bencilah musuhmu. Tetapi aku berkata kepadamu, kasihilah musuh-musuhmu, dan berdoalah bagi mereka yang menganiaya kalian. Karena dengan demikian, kalian menjadi anak-anak Bapamu di surga. Sebab Ia membuat mataharinya terbit bagi orang yang jahat, dan juga bagi orang yang baik. Hujan pun diturunkannya bagi orang yang benar, dan juga bagi orang yang tidak benar. Apabila kalian mengasihi orang yang mengasihi kalian, apakah upahmu? Bukankah pemungut cukai juga berbuat demikian? Dan apabila kalian hanya memberi salam kepada saudaramu saja, apakah lebihnya dari perbuatan orang lain? Bukankah orang yang tak mengenal Allah pun berbuat demikian? Karena itu, kalian harus sempurna, sebagaimana Bapamu di surga sempurna adanya." Demikianlah sabda Tuhan. Baik, silakan duduk. Bapak Ibu, saudara-saudari yang terkasih, malasma kita salutna. Selamat siang. Kita baru pertama kali bertemu, maka baiklah saya perkenalkan diri dulu sebentar. Kuat-kuat sebentar. Aku udah maksimal. Nama saya Pastor Dominikus Subagarian. Saya selama ini bertugas di Sibolga. Karena dokter katakan dia datang saya disuruh tadi malam. Dan nanti sesudah berkata ini saya kembali ke Sibolga. Jadi sebenarnya saya tugas di Sibolga minimal di Parabrate di sana. Tetapi asal saya dari paroki Sipiapea, kita satu keuskupan. Bapak Ibu, saudara-saudari yang terkasih, bacaan yang kita barusan dengar, saya sengaja mempertahankan bacaan ini adalah bacaan hari ini dalam penanggalan liturgi. Karena apa? Karena bacaan hari ini pun berbicara banyak hal tentang kehidupan kita. Bukan hanya tentang perkawinan, tetapi tentang kehidupan kita sebagai pengikut Kristus. Bacaan Injil yang diambil dari Matius tadi, ini salah satu sabda Tuhan yang rasa-rasanya sangat sulit diterapkan, dihidupi. Ya, dari segi ukuran manusiawi kita. Dikatakan tadi, kalian telah mendengar bahwa disabdakan, kasihilah sesamamu manusia dan bencilah musuhmu. Ini sangat gampang ini. Mengasihi sesama manusia gampang, apalagi membenci musuh. Tetapi yang sulit ialah kasihilah musuh-musuhmu. Ini yang sulit. Mengasihi musuh-musuh. Ito pronya. Dihaholongi hodo si Hendrawan. Dihaholongi ho. Toho. Alanya ama dihaholongi ho imana. Ala dihaholongi ibana ho. Oma juga kusana kan itu. Ala dihaholongi mana hamun.
Berarti sama seperti yang di atas tadi, kasihilah sesamamu manusia. Berarti bolodang dihaholongi ibana haholongnya mau dari mana? Berarti dakolan alani dihaholong kan itu. Ho hendak dihaholongi ho dosironnya alani hama dihaholongi mana? Alani ala dihaholongi ibana ho udang menyontek. Unang menyontek. Banyak kata nasi sautina, utipe. Ala dihaholongi si Ronia si Hendra, maka si Hendra maka holongi si Ronia. Saya pun, walaupun saya laki-laki, dia laki-laki, bukan pacar saya, bukan family saya dia. Kalau dia sayang sama saya, pasti saya akan mencintai dia. Walaupun tidak ada hubungan kami apa-apa. Itu manusiawi. Manang naisip lahir kayak kita sama di sosonari. Bolo adong dodong ngata nama kaholongi hita, adong dodong ngata nama lomoni rohatu hita. Yakin doau 100% hita pedangolo mambadai ibadah. Yakin doau. Pesan Tuhan Yesus, tu hita sadarion. Molo makaholongi dongan do hita, nangadong bedani isen jol mana asli. Naso mananda tuha petong do dihaholongi dongan na. Itu. Naso mananda tuha pe dihaholongi do dongan na. Alai molok nama nanda Tuhan songot katani Tuhan Yesus nakongan poin nagabe pembanding nagabe nilai positifna ima makaholongi musuh. Jadi sia-sia hitawab so, dak sia-sia wasa si bolga. Allah na sama-sama yakin bahwa dua si Ronia makaholongi si Hendra petok sama ni kan selesai persoalan kan itu kasih dia persoalan Allah dah mangdai nang naholongan kita usangka toktong do di bagasan hagaleo yakin mahamuna dua amat tado inat tenangon di bagasan gereja dangadong natamat di sekolah rumah tangga dangadong natamat alai persia maau di hatamunai dah positif dia ala yakin ma dangadong natamat ala ni itu di pamasu-masu muna saunarion di paingot Tuhan kita ikonadong do halobiata sian na asih ikonadong bolo nang asing mandoko balas dendam adalah salah satu cara membuat bangga. Oke bangga sesaat tuh. Amat tado inat teh ada menonton film sinetron tahe. Ya do kan? Ya do menonton film sinetron kan? Au ya do tonton panonton. Ya do tonton panonton. Pasak atau pasak pula. Tenjukin lah. Alana adong di sinetron di Barbada kan maksudnya nasa balas dendam itu tenjukin lah. Om maca contoh-contoh pendendam. Jadi om nga bawaan manusiawi kita ini adong sikap na olo dang olo puas. Ikon dibalas do asal dirasa puas. HP dak songoni pesan itu hati tadau tangi pesan itu Tuhan di pangolot ta ima maka holongi alokta jadi dong detikin haduan dak songom bagas ni holong musaunai itu tu ibana adong dadan detikin haduan ale dak tatagami ale sedong do na pilit si bata. Ala na pipilit haduan si Hendraon, manang pilit haduan si Ronyaon,
Molo totong do bagas ni holong mu na haduan song bagas na saunari. Omma dihamu kan itu. Toto maham tutu mahamu namang siya holong. Tutu mahamu siya holong. Alay bolo gabi berubah do. Berarti dak songo hatani Tuhan. Nama kahulongi alon. Ala na ono dito asian. Justu halak na disamping taido na jojotan mampai sogo to hatta. Itu kaninangkan na paling jojo mampai sogo kecewa hamu na ise do amata do kan. Dak alat dihalkan daw. Justru pasangan hidupnya dia yang paling sering membuat kecewa. Ala balgani ukor naman noni, ya kan? Ala ni balgani suara naman manang nagogo songgak man noni. Si songgak kuhaun na. Tapi ho do mga lapas sa tabu bapak, kan gitu. Dela puasa tabu bapak nang ning songgak ko muan, kan gitu. Alay imam di pardalanan ni panrumah tangga. Kalau dunia ini mengatakan balas katanya, Tuhan tadi mengatakan ampun. Karena tak satu pun persoalan selesai hanya karena dendam, balas. Tidak ada persoalan na selesai alani balas-balasan. Tetapi kalau ada persoalan, satu mengatakan tidak, tetapi kalau satu mengatakan ya kita berdamai, ada kemungkinan setidaknya tidak saling balas dendam. Sekali lagi, ini adalah memang ajaran Tuhan yang sulit. Bukan berarti tidak bisa dilakukan. Tuhan Yesus mengatakan tadi, hendaklah kalian sempurna sama seperti Bapamu di surga sempurna. Kesempurnaan yang dimaksud Tuhan Yesus bukan berarti tanpa kesalahan, tanpa kelemahan. Kesempurnaan yang dimaksud oleh Tuhan Yesus ialah kesempurnaan ketika kita setiap saat menyadari bahwa kita ini mau mencintai, mau mengasihi, mau minta maaf, mau berdamai. Disitulah kemanusiaan kita semakin disempurnakan. Agak maju deh Bapak, maju deh. Kamu sukunun nami, rade doamu gabe sitindangi di lawan pardonga sari pionon. Mau lihat tema Amuna Hendra Simamora Dohot Ronia Magdalena Situmora Nungaro hamutu bagas jonggoni debata ala masakap lau pahoton pardonga sangre pemuna diadopan ni malim jalana sinaksihon ni sude ruas Kristus do nama masu-masu uhut pahoton pardonga sangre pemuna asa toktong hot hamu mangsiha holongan jalapui mangulahon tohonan muna songo sahalak ama dohot ina alani saunari kupangi doma asa atindakon hamu ma sakap muna dohot yas ni jala siat yas niro hamuna manghite na mangalusi suku-sukun namyon hamuna na dua Hendra Simamora Dohot Runia Magdalena Situmora Nunga tutus yang ias niro hamuna jala bulus hamu lao paucak kon pardonga sangrepe munau radedo hamu toktong masih holongan jala masih pasangapan salelek kamu mangulu radedo hamu di bagasan holong natutu manjakon ak kadak danak nanain pasahaton di debata tuhamu
Jala gabe ama dohot ina na daulat tamu lau manubunugu nasida kompar tupatik di Kristus dohot pria Katolik nabadia saunari marsijalanga mahamu lau satindaku kamu ma padan pardonga sangre pemuna nabadia jala Au Hendra Simamura, Raja Koko, Ronia Magdalena Situmura, Galilona Pasaribioku, Merbaran doa na ikon hot kapdoto, ditingki persaulian nang asusara, ditingkilas niroha nang arsak niroha, haholongaku doho, haholongaku jala pasakapokku doho, salele ngau mono. Au Ronia Magdalena Situmora, Manjakono Hendra Simamora, Gabedungan Saripeku, Marpadan Duau Naikon Ho Trap Doho, Ditiki Parsaulian Nang Hasusaan, Ditiki Lasniroha Nang Arsak Niroha, Haholongaku Jala Pasangapoku Doho Salele Ngawangun. saya dipatuhi de pertama padan naung hinatindakon muna di coloni muria. Jala saya dilehon ma pasu-pasu na tuhamuna na dua. Naung pinadomu di debata dan jadi sirangon di colma. Asa sidakkan yang ringang ape di Pulau Batu. Nasa tu pasirang saya hotma ton di ijabu. Pinuji ma tuhata maulia dama. Pasu-pasu Tuhan mati tinon nanai pasahaton muna sama hamu songotan dani holon dohot rohamuna nayas donga sarepe mu songotan dani holong mu tu ibana Magdalena Situmora, Jalo mati tinun, tadani olong kudo, tulus niroha kudo, di bagasan gorni ama dohot anak dohot todi porbadia. Jalo mati tinon pakai hormat jari manis donga saripemu songotan dani holong rohamu tu ibana. Ale Hendra Simamora, Jala Matik Tinon, Tanda Niholokku, Dohot Tulus Nirohakku Tubo, di Bagasan Warni Ama, Dohot Anak, Dohot Tondi Porbadia. Terimalah kitab suci ini, salib dan rosario ini. Bacalah kitab suci ini dan hidupilah sabda Tuhan yang tertulis di dalamnya. Lihatlah salib ini ketika kalian dalam bahaya, dalam percekcokan, dan tetaplah kalian ingat bahwa Tuhan berjuang dan mengharap bahwa rumah tangga kalian harus baik-baik. Dan berdoalah bersama dengan Bunda Maria dengan memakai rosario ini supaya iman Maria juga hidup di tengah keluarga kalian. Saunari tapasahat ma tangya hatopan. Ihut malningot hinadingkan dohot holong ni nasumuru naung jinaru nasida tapasahat ma akka tangyakta tuamatta debata. Saya lihat ma si Hendra Simamora, Dohot Ronia Magdalena Situmora,
nang di pasada di pagdungan saripeon na badiaon, toktong yan di bagasan ay pason, yung las ni Roha di pangguluo ni Sigampa. Matangi ang mahika, matangi ang mahika. Saya lihat mama pargue holong ni Roha na sida, saya dibasa-basa rumah na sida akka anak doon. Natao pala son Roha na sida doon akka pahopku. Nanay pasok na kong nasida, tingin mo luna. Matangi ang mahita. Tangi ang maluha. Tangi ang mahiyo. Sayang lihat mamarite ulan pangasumasunod. Mian malas ni Roha dohot pasu-pasu di natoras na sida, iyak katondong dohot ali-ali na sida, sa hindi nga nasida sa lup na sana di bagasan panggobyo ni Kristus lamang lahon tohonan na sida. Matangi ang mahita. Tangi ang maluha. Tangi ang mahiyo. Sayang lihat madami dohot las ni Roha nasian amanta debata miyan di bagasan ulaon adat dohot adat na di patupa sa darion asa makohon pasaulian atuwaon asa daon dohot holong na masiyoho di nasida jala daw mamana siya sugena dohot di ulaon las ni Roha. Matangi ang mahita. Kadongan na hinaulungan tapasada matangyak tatang do tangyanan di acara ni Yesus Kristus santir tu hita aman nami na di penamanya saya akadongan na hinahulungan tapang idoma pasu-pasu nirbata tudongat ta na mardongas sanrepeon say marlomon rohama debata mangurupi na sida naong digohi marhita sakramen pardongas sanrepeonon. Martangiang mahita debata amana sung badia sitopa salut hasyanganon ditopa hodo bawa dot merubung tumiru rupam jala digohi hodo nasida marhite pasu-pasung mardonga serep ni Roha upang doa mituho akka naposomon naam di pasada marhite sakramen pardonga sarepeonon. Ale Tuhan sayang giat ma pasu-pasung masinuksuki ape tu pengantin na duaon sayang giat ma hagogo onni ton di porbadia songgok jala mapergogoi nasidana dua asaboi di parnguluhon parboe na basa-basani holong nape tu nasida. Ale Tuhan sayang giat ma ingot nasida mamuji ho ditik kilas ni Roha jala mapang sandia tuho ditik dog ni Roha agiat ma sude halo jauni ngoluna dihilala nasida mai dongan las ni Roha ala tok tongdo diramoti jala di dongani ho nasida
agiat ma di parkiran ngolu dihilala nasida harom na mambuan hasonangan asayang giat ma di tonga-tongan ruasmu martangiang nasida siho jalaga tangi di portibion sayang giat ma nasida satu nasang rumah dua jalaga rumah tangga nama duma di tonga-tongan yakka si solhot nang ale-alena asa dujungna boy nasida mahatwaon jala bongo Tuhan ajalmu di surga marhite Kristus Tuhan nami amin. Mahita uhud pasahat sebuah
Tajalo pasu-pasu siat Tuhan. Selamat tu hamunana dua. Hendra si Mamora, Dohot Ronia Magdalena si Tumorang. Ingot na tua-tua na tinggal 2 tahun. Usangka dan terlumu bidiharapun na sinahepek si kamuna. Alai barita silas diroha ido na diharapun na sita. Sehat-sehat tamu. Sadaroha jala toktong maksiaha bolongan. Ide usangka nyadaharapun ni na tua-tua ciakuta akan asingi tambahan-tambahan na asing. Alai tongdo bolodong bakiri pamukan itu. Terlumobi yakah pason tu akabaritan lastiroha manyan si begion. Tuhita salutna mulyade nungarapak kita di ulaon pamasu-masun di anak tahun siang manyan tong ripet tape dapota pasu-pasu margite ulon nakinon onang ulas sadarion song nahudokon nakon pasti tangadong natamat alai tetong ma tajalo pangurupio set Tuhan molope dan tamat-tamat saya didongani terusnya mulia tema jong-jong mahita tajalo pasu-pasu siat Tuhan. Tuhan mandongani hamuna Depatana sunhina gogo imama masu-masu hamu salutna Ama dohotanak dohoton di perbadia hata dohot basa ni Tuhan mau dia terima ada sambil merende marpoto pengantin dong pastor. Mula saya dalang nang termulak kita lah, saya jual berfoto. Betul, mula saya masih jalan. Ano maka sekali. Ano mas sekali jom saya masuk. Apa? Tutup tasnya, tutup tasnya, tutup. Iya.
tulang nami si jalan keberapa kamu tuh makanya tulang ya kalau nami so saya berkata dalam rumah tubuh atau jumol ngado hol molate tu mata de bata na tong na mga rumah tu malukta paglumo na hame pagdeleng muna maulate matulang disadarion rodo hamin ako tutongan jam muna lasrohan nami ala totongdo di bagasan ay kaso ka muna puto petani tulang na uju dia kaharon nami nagpapotohon nung sikop do majalo pasu-pasu pardo kasarupeon bere muna anak natin ang studi muna tuboro ni Rajay marga tumorang jala sadarong mga tulang dos nitahin namin ang patupahon adat Saribu Raja na peluka di opota si Jolo Tubui alay tulang jaro namin di Batikero along dututu dia ka silua marita si Panganon marita ho para natin di Bandung Masa duduk mohon bawa di jahan nang matutu patupon namin tuha muna siya las niruhan namin sa hingga manihan sa luhunaw indahan las do bulena
makoron pasu-pasu na sa tutay marap kamuna tulang nami si Jano titimarakto atong diyo bason moloy pitong sohonon diyak kahasasa nami lasmar hamuna tulang na tulang manjak kon di haroro nami anon totong lo hamu jumolo jauh nami diyak kana mamuka para dato na punukan yung puta si Jujun Tuwi asa mga rada mahanguna ro di jojo nami di pogu di alaman di ulola nami marga tumorang so muni makabawas kami pagdalaw muna si Mamora mardongan mulate Nang loro namin siguro sa si Mamora kami pe ulah muna pulot to dinami maras ni watan matang namin hindi pa rin mutuhan ta mere namin ini mau namin ini kamu kalau matang namin pero saya biar mah yo udah tua kami bata rumah tangga nagari may rumah tangga na oras dahil siya Tuhan di perjalanan minggu mati tu dia tersingot tu si pangami natin na saat mo nung atong last kawan namin doon namin mas sangot padot din namin juga bagot doon na harto dulu doon na kaludian oras sa udah mula sa luhut na kibas na mga pagkalimun namin si Mamora na mga dia mati tu gabe jala hors matulang na burju nung atong rohami marpangidon maritiw kamuna tulang nami asa anggi man yan mulai na mamuka manong asa sipul ton totong ma di bagasa las roha jala makorpas-pasu bijak kahita mangulahon di patikira tulang dan patukon nami ma dia kapasilupan asa matangiang matok tulang itu tuhatta asa tuhatta matok namin nero asa pikrata di dapat panggaw ni pasaron nami ma pasilupan tulang pasaron tulang gaya bicara horas jadi sok lima tulang mengalas suara kami nak kepada muna alas kas dosa daron terus ditahin nami hulan yang bangan tumorang di dapat tupan ada sari raja bolong psikopan non di parsolot tulang nami dia kesepahan upat bahami sikok maro tu pogun dalaman di hulan nami tumorang asa bojo nami dia kaharomuna dina manguduti dia kolata para saudara sok ni ada ka atas sekali mengelat itu mana ada ngomong atong alarong pa ng suwas ito sa atas salam tulang ka tauluti Jadi tinggal na marami piso. Sadarion naik patupan namin dia kaajak sarbu raja tulola namin yang bangan marga Situmorang asa marmula doon na nadenggan marmula na uli marpanginoon mahami tuhan muna pada kami asa jumolo ma alu-aluhon namu tuhan mata na matua de bata di napangaradehon waktu na lihat dihami asa alulun damang ma tuwa mata na matua di bata. Gabi jalan oras langsung libutok dia ke pangadun namin tuhan muna pada nami asa raja matri roy raja padato dia ke manirhami alulun matu raja na tua raja panggogom na pangoloria baik magodang alu-alu juga sida. Gabi masalah horas tentang pesona urutan nami dan kapagadan nami asa manata-nata matutong salah na pun nami jumoloy asa sikop ulo-ulo juga kasalah seniroa jala makor pasupan alu damang matu salah na pun nami nong jumolo
marmula doktor nalingan marmauli nauli bama dihami godang mula-mulai. So ni maja kapag asa masopahami tua mata na matua de bata nagsohoni matu raja na tua raja paradaton nalia nalalo bal madihami godang sombay. Kasto pada nami dihapar jongjongan nami di pasaran nami sadario adong dengan tubuh nami na sedekalang nang dulu to asa tutu makornauli dia ke pasaran nami bal madihami godang sauri tugyo. Marita de katuan godang di marugoton ale takasno tapakilalahon dang sikop moloso di nurani jaka raja ni Boruta atong di patekeno asa tapajo mo jaka raja ni Boruta bere babere asa sawni masora nami tu hamuna raja ni Boru bere nang ibabere nami di patekeno di na membuat tu di godang kamu ulah muna asa sikop saluhuna totong do pojong nami hamuna di patikkenon kata pa sama dokon polka ulat tulay na si raja manggule molo malpesta hula-hula do dotong raja di Boru mahulay asa mangarane mahamuna raja di Boru di pajon nami so ni mata joma raja di Boruta tela argado totong di banhamu raja di hula-hula borumuna na tabiri bibiri saluna molo tumpe songon na holan na batala kami ro di son borumu las marohamuna raja ni ulolami mamereng di haroronam di jelani di nalaho rohami holan tangan marsopa tuhan raja ni ulolami budu
si majujung nami lama sobatu hamura jadi ulana molo tumpe holan ta marsopa hamiro pasangapon hamura jadi ulana misaluna las marwani hamuna rajeni Gabe mang buru gabe. Sonima dia mau permusik na ala neng roma kami manopar jadi ulana nami mereka mau musik na persik. Songonibe songon pasangapon hamura jani hula-hula nami si mamora saluna unang manarita badan muna nang tau dibuna tung songonibe nabui tarbain kami pasangapon hamura jani hula-hula nami asa songon na dilo nina tuido asa titim mana tenyopa golang-golang pengaruhna tung songonibe nabui terbani kami semua pasangapon hamura jani hula-hula nami saya Tuhan di pertama na manggui bapak Matutu. hidup duti kami mulai mak Mau lihat mar. Lah situturo hanami di persorat tasadadun. Duku jauh hami hamu. Roro tutok kamu mana petami rajani hula-hula muna. Jana tekas doh kami. Soba muna tu hami hula-hula muna. Soba tutuk kamuna. Unduk si majujung muna rodi adupan nami. Tarlu mobil ma amang boruna pinatu pamuna. Nasinari ni tanam muna. Lasroa nami tong manjalo. Atong jumolo mau pajalo kami isa na sila nami. Asa bago na marhalto niya gatan dulubayan. Oras mahami hula-hula muna ni kanawan jalo. Tuganda nama dia muna pamurun nami sikat na mahalian. Amang baru na basa makilala do hami di haroro muna. Tadado tutuha muna anak ni raja pahom puna padde soba marhula-hula. Nangdo tutu di pasita rohan nami unang pasatokinan atong di partikenon yang roma hami tutu dina pasatok paso-paso na siya tuwagtay
marhite jaka ulos guys. Asa sama pasu-pasu tu amo na saluk na buru nami. Asa sikok ma taruli hamu son hatap pasa. Asa siga jamumur jala sigodang jaka pacarian tori modon. So ini mah jaka paduhan nami mardoha molati. Makarade mamuda roro nami. Pada nami nang rama sudah kapasatu pasu-pasu tu si raja ni buru nami. Mama godang na upat. Parhitian mahami hulalo muna. Long aruhami itu di napasatun pasu-pasu na sentur ni marite ulus ape. Ape ma di hamuna perlaban. Ape ma pasaulia tu kermaton. Asa taruli ma sunatong pasa. Kajang na urun. Bupok bukuang. Luhut na mahamuna raja di urun na abis kajang umur. Jala lopok yakka pangumawan. Atau raja na burung. Usik kopi hami mapakaton nami asas lo upas sama don nami masinta batua matutu parlenggoman deke na mamam debatado na batua ala salud na mahamuna kita di parorot so ini masuara kami ala ya manguru ada kahadat itu sa kami ulalo muna rusiko panuturatan non totong no hamuna upas kami
di na madongani hami, di na patupao pestasan waraja, tuhula-hula nambangan marga tumorang. So, ano yung mabalik sa kapan ng mga natin? Gabi na dulu. Anong naman mo atas kopi ba? Kami mak. So, ano pada nami biala nong sigop, di na mabuot yung goda kami. Asa tinahaman na tiyo, binay may ito panuhatan. Baik madihami godang si tiyo-tiyo, dalam adong magodang sahatan. Buhahita. Pinarsanakan. Ya muna pergelaman nami keluarga besar Singamora. Gabi itu lang. Bison disala juju muna tuhami pasat kami do perbibir. Perhatian nami di mangido tu debata asal jupang di hamuna songan hidup nama tua. Prima poki bau-bau panamotan. Prima to dini hamusa luhuna julu-julu madana di panamotan. Matutu. Matutu. Berdua lima. Sahat min nasulu. Sahat min itu lebuan. Dia mungkin keluarga besar Marga Simamora. Leleng mahamu mabulu. Saya di pas-pas Tuhan. Matutu. Matutu. Upatulu lima. Magot lu nama satu. Dulu lu nama Rubian. Orang semua nama jalo terbit siap kami ulah mula selukna tu pas nama hamil nama ngalia. Matutu. Jadi semilo alana macam nama tu nama dokoni. Sudah usul dengar di sini lagi judul tu di situ tanah di diri. Dia pernah tetap semilo. Ala hamil rosiat tanah diri
Orang lah masih terus kita. Gak betul lah. Dina najalo parbagas ako kamas masoko siap bagas ni hurai marhite na pasonay. Ang giat na dito gabi rumah tangga na rin ko, rumah tangga si Tuloko dijulot ta taglumuwi ma dijuluan ni Dewata. Oh, lo tuh. Taringaw tu iwak kami ro nakaning taringaw tu hukitin na natulang muna iwak kami ro nakaning boras sipir di todi asapir na poki bangun-bangun pasalongan pirma todi muna sa luna lucu-lucu manang pangomo Matu tuh. boras kaya na 15